Tere hommikust kõik minu lõustraamatu sõbrad ja tuttavad. Tere hommikust tuli, vesi, taevas ja maa. Tere hommikust Liivimaa. Tere hommikust kosmos ja galaktika. Enne kui ma asun täna põhiteema kallale, mida ma tahan teile rääkida, ehk siis mullast, mis näeb välja ja tundub nagu super premium aiasegu, mis on nii ilus, rikkalik, lausa tumeda šokolaadise välimusega. Ja muld, mis on nagu täis elu, et see on nagu minu tänane teema. Kuid enne ma tahaks juhtida mõningaid väikseid nüansse teie teadusesse, et te mõistaksite, mis praegust maailmas on toimumas. Sellepärast ma panin spetsiaalselt mõningad Hiina lingid, Wuhani lingid, et kuidas Hiinas on see täielik inimeste kinni hoidmine, sulgumine majadesse kestnud nüüd juba vist 2 kuud või palju rohkem. Ja kuidas see siis mõjutab ülemaailmse kaubandust ja kuidas see mõjutab siis sügisel tulevast või peagi saabuvast nälja häda, mis ei jää mitte mingile põhjuselt tulemata, mis tuleb maailmas eri kuvandites ja mis nagu paiskab segi veel sellegi maailma, mis praegus toimib normaalselt veel, et te saate poes käia süüa osta ja ma ennustan siis ette, et kõik strateegilised asjad lähevad mingil hetkel talongide peale, QR-koodide peale, bensiiniliitri hinda võite 5 euroga arvestada sügisel talvel ja nii edasi. Aga see ei ole teema, aga see oli lihtsalt taustaks. Ja miks see Hiina teema veel nagu huvitav on, miks ma taustaks panin, et ma olen nüüd viimase poole kuu jooksul väga sügavuti vahelduva eduga, kui palju mul aega on, palju mul inspiratsiooni on, kui palju infot sisse tuleb, olen päringuid teinud oma Hiina sõpradele tuttavatele maailmast ja analüüsinud siis Hiina e-riigi olemust ja paraleele tõmmanud e-riigi olemusega, et kumb siis enne oli, et kogu aeg reklaamite teile, et Eesti e-riik, kõik, mis sõna e on, et me oleme juhtiv maailmas ja nii ja naa. Ja jäi nagu selline mulje, et hiinakad siis kopivad Eesti asju maha või kuidagi niimoodi. Aga ei inimesed, Eesti on siis 2003. aastast, kus alustati selle Eesti riigi portaaliga, eriti aktiivselt siis püüti sellele leida mingisugune suund 2003-2009. Kõik on maha kopeeritud Hiina pealt. Üks ühele Hiina alustas e-riigiga 1999 aastal, kui Pekingis tuli kokku 40 ministeriumi esindajad erinevates siis ministeriumitest ja andsid avalöögi Hiina e-riigi arengule. Et ongi nii, hiinlased tegid avalöögi. See kõik on suur globalistide plaan. Sellest ma olen ka teile rääkinud, et WHO omanikeks on hiinlased osaliselt otseselt kaudselt, mis vahe see on, kuidas need aktsiad on paigutatud. Et tegelikult kõik see Mehiko õlleviiruse, varasemad viirused ja nüüd see afijama, see tulebki siis tegelikult Hiinast. Ei olnud nagu Hiina Wuhani labor juhuslik selle alguseks, mis siis viimase 2 aasta jooksul on toimunud. Et katsuge sellest aru saada, et kõik, mis praegu toimub, kõik, mida Eesti riik, Eesti valitsus jaoks kiidab, on tegelikult Hiina teema. Ja vähemal või suuremal määral on juba katsetatud seda siis, mis praegust nüüd teise, kolmanda, neljanda, viienda lainetuse, mis iganes nüüd on Hiinas Zero COVID-i kohustus või programm, et see ongi niimoodi, et täielik totaalne digitaalne koonduslaager igaskust nii-öelda humanismi kaitsmiseks ette nähtud privileegidega ja tegevustega, et see on täielikult kohutav. Ise pakun, et nüüd varsti läheb see uuesti lahti, kui nad vähekesegi reguleerivad Ukraina teemat ja siit ma lähen Ukraina teemale sujuvalt üle. Panin ka postituse Bilderbergide pande salajases kohtumisest Washingtonis. Mitte üks meedia ei kajasta seda kohtumist. Väga üksikud noodid on tulnud, kes kuskil osales, või tähendab nimeliselt, kes osalesid. Aga vaadake, masoonidel on kombeks lekitada infot maailmale.
et asi oleks põnevam. Ja info on siis selline, et arutati seal seda Ukraina teemat, siis kuivõrd niivõrd ta on nimekirjas, oli küll viimane, aga siis kui Ukraina president, meie superkangelane tuli seal videoteelendega ühendusse, siis ta jälle hakkas kiunuma ja sarjama seal läänemaailma Ameerikat, miks ta relvi ei anna. Ja õigesti nagu teeb ka, et sest kui on lubatud, siis antke ja mida värki särki, aga siis oli tal suuvis kinni pandud kohe ja oli selline peapesu antud, et miks ta Eesti aubitsatega tappis selle kindral Kutuusovi, Vene kindrali Kutuusovi, et tema asukoht oli antud Ameerika luurepoolt Ukraina siis sõjarditele lihtsalt teabena, mitte maha tapmiseks. Ja mis selle tagajärjed nüüd on, Venemaa läks meeletult närvi seal. Medvedev tegi mingisuguseid väga räigeid hoiatusi. Siis, ma ei tea, Pentagoni esindajad olid siis Putinile kohe helistanud ja küsinud, mis siis selle Kutuusoviga on ja kuidas me saame seda klattida või niimoodi. Ja Putin oli pikalt saatnud, ütles, me ei räägi midagi, et oodake vastulööki, et need, kes aitasid teda tappa, saavad löögi ühesõnaga. Ja usalt öelda, mul tekis kohe nagu hirm naha vahel, et kui lollid nad saavad siis tegelikult olla, et see on ju otsene nagu oht siis. Ühesõnaga kõik nagu klapib. See, mida Putin ütleb, kui keegi aitab, kui keegi teeb, see saab löögi. Ja nüüd siis tehti Eesti haubitsatega see Kutuusovi tapmine. Et kas ei tundu olevat, nagu kõik on plaanitud värk, et saadame haubitsat sinna, tapame mõne selle ära, siis saab ka Baltikumi kallale tulla, saab ka Eesti kallale tulla, nii et ootame, kuna see löök tuleb. Ja nii öeldi otse välja Venema poolt ja selline situatsioon juhtus ka Bilderbergide salajasel kohtumisel. Seal oli veel nüansse palju, aga ma sellest ei räägi. Minuni jõudis see info läbi masoonide kanali ja ma tean, et see võis niimoodi olla, kuigi ma ei kinnita, aga kõik nagu sellised, isegi mingisugune välisma infokanal panin ka lingi, ütleb, et Eesti aubitsatega tapeti. No inimesed mõelge siis selle peale. Mitu Eesti kindralit tapetakse Vene raketidega tulevikus. Nii et vaatame, elame, näeme. Ehk siis Kutuusov tapeti NATO haubitsaga. Aga nüüd siis põhiteema juurde. Ma loodan, et ma jõuan kiiresti selle ära rääkida. Tahan rääkida surmakombinaadist, mis on siis Ameerikas väga populaarne ja rohelised matused pidi olema Ameerikas praegust nagu kulupõleng, mis läheb jälle kokku selle rohelise pöördega kõigi sellega, et vaadake, kuhu siis tegelikult ei taetakse nüüd. Lõpuks tehakse meist kõigist komposti, mingisuguses komposti kombinaadis. Ja nad ütlevad, et see on looduslik orgaaniline vähendamine, ehk inimkompostimine. Komposteeritakse nagu nii meid igapäev. Ja mis siis on see inimkompostimine? Eksperdid selgitavad, et see on väga keskkonnasõbralik matmisviis. Ja nüüd teatavates riikides saab juba pärast surma lasta oma keha kompostida. Ja muutus selle siis väga rikkalikuks mullaks. Ja see on siis orgaaniline redutseerimine ja see on nagu Ameerikas juba seaduslik neljas osariigis. Ja see pidi hullult popp olema ja New Yorklased ootavad, et kuna siis nagu sinna ka see tuleb. Et mina saan nagu sellest aru, et biomass on juba niivõrd ära komposteeritud, otses komposteeritud, et nüüd on aeg neid kompostiks teha. Ja kui me vaatame igasuguseid muid arenguid ja kuidas kõik need hurraa lipulehvitamised kõik tuleb, ma arvan, et see komposti tegemine jõuab ka varem või ilm siia Eestisse ja lähemegi kõik komposti unikusse, sest see on säästlik, keskkonnasõbralik. Ja see on nagu selline, kuidas nad ütlesid, et see on selline säästlik ja keskkonnasõbralik elustiil, kus te mõtlete lõpuni, ehk siis surmaani. Ja ühesõnaga, et jah, see võib tunduda nagu jube, aga ta võib teha inimese õrnaks, ütleb üks siis selle kompostivabriku direktor. Et see on lihtsalt selline ebamugavustunne, aga tegelikult on selline õrn ja ilus
Ja me väga ei taha sellest rääkida, aga kui tegemist on suremisega, et siis noh, me peame nii kui nii kõik sinna minema. Ja olen nõus sellega. Ja siis küsiti, no, kes siis nagu otsustab keha pärast surma komposteerida, öeldi, et absoluutselt kõik. Et see on juba selline biomassi hullus. Ja teate, mul tuleb naer ja nut peale korraga, kui ma seda räägin. Ja nad ütlevad, et tegelikult see tuhastamine ja mullale matmine, see on täielik jama, et kõik need süsinik dioksiidid, mis tekivad ja matmisel siis mis probleemid on ja igasugused palsameeritakse seal mingid metallid ja lakid ja need lähevad ju kõik maa mulda, et see on kirstud ja see on nii halb, et nüüd tulebki nendes mullakombinaatides inimesi kompostiks teha. Ja ütlevad siis ilusti, et need rohelised matused muudaksid seda suhtumist ja et kes siis nagu valib selle kompostimise traditsioonilise matmise asemele, et see säästaks siis keskkonnas kusagil 1 tonn süsinikdioksiidi, aga no mõelge nüüd see süsinikdioksiid, et see on ikkagi väga kõva sõna viimastel aegadel globalistide Bilderbergide bande poolt, kes seal Washingtonis koos olid siis ja et see pidi kuskil vastama 2005 miili pikkuse autosõidu kokkuhoiu peale või siis 3000 miili edasi tagasi lend. Nii et laske ennast ära kompostida, siis hoiame kütus kokku seda teist kolmandat ja nad ütlevad, et tegelikult on ju see tagasi pöördmine maa juurde. Et noh, mullast oled sa saanud ja kompostikasti pead sa minema, ütleks siis niimoodi. Ja paljud tahavadki õrnalt tagasi minna, kuidagi õrnalt tahavad tagasi minna. Ja see ei ole nagu tulekahju ja see ei ole see, et siin pandakse maa alla ja et see on nii ilus lugulaul kokku kirjutatud, et täitsa crazy, et noh, ega see biomass on juba minu arust täielikult lolliks peast ära läinud. Ja kui ma vaatan seda e-riigi arengut ja Hiina e-riigi arengut, et no, miks ma jälle selle poole tagasi pöördun, et siis kas oli 2005 või kusagil mingi aeg tagasi üks juut mulle ütles, et Eesti on pilootprojekt ameeriklastele, kus katsetatakse siis digitaalse koonduslaagri mingisugust fragmenti, noh, riigi kontrolli fragmenti ja e-riik, et kõik, et saaks nagu digitaalse selle peale ja noh, see onki siis nii, et Hiina, Ameerika ja mingid riigid veel konkureerisid siis selle e-riigi projektidega ja Eesti oli jälle esirinnas. Ja kuna me oleme kogu aeg kõiges piloot, absoluutselt me oleme kõige paremad, kõige, no nii meeletu rahastamine, kõik käib ja eestlaste elu on nii ilus, nüüd on üle 2 euro on bensiiniliiter ja kõik, kus me praegust oleme, et see on nii super ja fantastiline, et ma ei oskagi nagu ilusamat elu ausalt, et ette kujutada, siis ma olen super kindel või tähendab, ma olen ääretult kindel ka, et see kompostimine jõuab Eestisse suure sellise uraa ja ooga. Ja meil on ju raudne leedi nüüd ka olemas on ju, kes ilmselt jääbki raudseks leediks nii kaua, kui päris kollapsid või tuumasõda ei ole olnud. Nii et küll tema juba oskab nihverdada neid projekte sinna rohelise märki ja kollasi ja sinise ja kõige alla, mis iganes sinimust valge alla. Et see on okitoki ja see on siis üks suur projekt digitaalsest koonduslaagrist, sest ega ongi nii, et Eile kuulasin veel Ukraina uudiseid ka öelda, et venelas on nii palju mätasse löödud ja no need tuleb kõik komposti ajada. Nii et see on nagu eelproov kompostivabrikutele ja kui ma varasemalt ütlesin peaproov ka siis uue Iisraeli riigi loomiseks, et maju lammutada on raskem kui pommitada ja ära koristada. No võt, ja siis nad ütlevad, kompostimine saab toimida mõne päeva jooksul pärast surma, nii et see käib ruttu. Nii et päris huvitav elu meil, ausalt öelda, neid teemasid on palju, mida tahaks rääkida, mille üle arutleda, sest kõik teemad viivad, kui vanast öelda, kõik teed viivad Rooma, siis praegu kõik teemad ja teed viivad Hiina. Eesti on täielikult Hiina tuules käib, Eesti käib täielikult WHO tuules, kelle omanikud on hiinlased. Eesti käib täielikult Bilderbergide bande tuules, kes Washingtonis salaja kohtusid, sest neil on saladusi. Kujutage ette, neil on saladusi. Ja siis, no mis veel öelda? No,
et tere tulemas koju, maamulda. Ja sellest on meeletult reklaame tehtud, et otsige ise ka, et kusagil TikTokides ja värkides ja et võibolla on pärast panen mõned linkid ka sinna, aga jah, nii et istun siin praegust salatsi kaldal, räägin sellel videole selle jutu peale ja vägisi tuleb selline mõte, et teeks sellest külas siis ühe suure kompostivabriku ja meil on siin paar tööstushooned, mis tahavad nagu kasutusele võttu, sest väidetavalt veetakse Eesti laipasid Lätisse tuhastamisele. Ma ei tea, kui see on õige, öelge mulle, kellel on kokemusi. Nii et tulevad uued ärid, tulevad uued rahateenimisvõimalused, tulevad uued Brüsseli rahad. No, see on nii äge minu arust, et kujutage ette, kui Baltikumi suurim kompostivabrik oleks siin Liivima ökokülas ja te tuleks kottidega seda mulda ostma ja noh, igal juhul väga vinge, et see on muld nagu šokolaad ja paneb kõik kasvama ja ma ei usu, et lilled ka ära närtsiksid nagu mul need lauapealsed lilled eilsed on täna päris kuitud juba peale NATO õppusi, suurõppusi, sitapritse. Nii et loodame, et see kõik läheb üle, kui see ükskord jama läbi saab, aga selle jama kestvust ennustan ette siis 2027. aastani. Aga mis iganes, vaatan taevasse, ootan Vene rakette, vaatan kuhu pole nad siis lendavad Kutuusoviest. Olge rõõmsad, olge tugevad, ilusad päeva, tehke sporti, sööge maasikaid, varsti tulevad mustikad, puravikud, seened. Näeme jälle, kuuleme jälle, kui iga aeg on.